10 aña pasá tambe mi ta pará na selebrashon di 30 aña di nos Kuerpo Polisial komo Minister di Hustisia. I pa mi ta un honor sumamente grandi komo yu di un polis pa ta pará mester dilanti awe komo Minister di Hustisia. Mi mes no ta polis, pero mi ta komprondé su dibi ku e bida di polis ta nifiká. Klaro un honor pa ta kinan awe mi ta huntu ku nos Kuerpo Polisial. Nos ta selebrá komo tambe e mester sarsa parti di pais Aruba pero tambe nos prome minister di hustisia den e kaso aki den felis memoria señor Watty Vos. I mi ta hopi kontento pa mira e presensia awe di un gran kantidat di miembronan di Kuerpo Polisial pero otronan tambe di Ministerio Públiko. Nos a mira diferente direktornan presente. Korps Marine, Gouverneur ta presente, ke men e ta un momento tòg di di sosten pa e trabou duro ku ta wòrdu hasi dor di Kuerpo Polisial, no solamente awor pero mi ken kuarenta aña largu. Hopi kos a kambia, manera nos bisa mi minta tambe den misa, pero tin algun kos ku no mag di kambia i no a kambia i esei ta ku nos ta traha na mantene un Kuerpo Polisial ku ta íntegro i ku ta para pa integridat na tur momento. E paramentu pa integridat, manera mi a bisa, no ta nifiká ku un hende no por faya den su trabou, pero si un hende faya, Den e trabou di polis e ora ei mester percura pa esaki wòrdu corigi di un forma transparente y asina ei mantene e confiansa den polis. Djakinan mi ke manda un palabra di pabien na henter nos comunidad cu e cuerpo policial y tur esnan cu a sirbi y cu ta sirbi na e momento aki den cuerpo policial.